Үтүө эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Республикаҕа сааскы халаан куттала суох ааһыытыгар бэлэмнэнии үлэтэ тэтимнээхтик барар. Баһаартан сэрэхтээх буолуу социальнай аахсыйа Сахабыт сиригэр 2021 сылтан көчүстээх үлэлиир. Работающие Якутия кадры барыл үлэтин Уус Алдан улууһугар түмүктээтэ. Тааттаҕа былатын ыччаттара интеллектуальнай күрэхтэһии сыл ахсын үгэс быһыытынан ыытыллар. Орто Халыма улууһун Эбээх бөһүөлэгин элбэх оҕолоох Алисия Федор Колесовтар алта сыллааҕыта дьиэ кэргэҥҥэ эбии дохуот киллэрэр сылтан социальнай контракт көмөтүнэн бэйэ дьыалатын саҕалаабыттар. Сааскы халаан куттала суох ааһатыгар бэлэмнээн үлэтэ тэтимнээхтик барар сүрүн болҕомто гидрологическай мониториҥҥа ууруллар. Сааскы халаан кэмигэр 206 кэриҥэ гидрологическай пост үлэлиэ, бу иһигэр бастайааннай уонна быстах кэмнээх кэтээн көрөр пууннар. Салайыы органнарын үлэтин сүрүннүүр уонна суһал түбэлтэ түгэнигэр үлэлиир 113 суһал бөлөҕү оҥорору бу иһигэр 38 федеральнай толорор былаас органнарын бөлөхтөрүн тэрийэрэ былаанныыллар. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр өрөспүүбүлүкэҕэ өрүстэр кэмиттэн үс-биэс күн эрдэ хамсыылларын билгэлииллэр. Маны тэҥэ Өлүөхүмэ оройуонугар бу сыл сааскы халаанын этэҥҥэ аһардыы итиэннэ баһаар куттала суоһуур сезонугар бэлэмнэнэр мунньах ыытылынна. Мунньаҕы Саха сирин ыксаллаах быһыыга-майгыга начальнигын солбуйааччы Александр Никифоров илээн ыытта. Көрсүһүү сүрүн сыалынан бары биэдэмистибэлэр, туһааннаах тэрилтэлэр сааскы халааҥҥа бэлэмнэрин көрүү буолла, былаан быһыытынан Тээнэ, Тоокко учаастагар уонна Аллараннан Хоро сэлиэнньэтигэр мууһу бэлэмниэхтэрэ. Тустаах сөбүлэҥ баттанна. Бүгүн Өлүөхүмэ районугар заседание кычыгы сыттыбыт. Бу заседанияҕа биһиги Өлүөхүмэ района Паводокка уонна тыа баһаардарын утары хайдах охсуһарга бэлэмнээҕин көрдүбүт. Бу билиҥҥи түгэнинэн ылан көрдөххө, нэһилиэнньэлэр, Өлүөхүмэ нэһилиэнньэлэрэ туох баар нормативнай докумуоннарын ылыммыттар, былааннарын оҥорбуттар уонна былааннарынан именно ханнык кыаҕынан бу ЧС буолар түгэнигэр үлэлэһэллэрин барытын бэлэмнээбиттэр диэххэ сөп. Баһаартан сэрэхтээх буол АДПИ-ны туруор социальнай аахсыйа Сахабыт сиригэр 2021 сылтан олоххо киирбитэ. Ол саҕаттан бу күҥҥэ диэри олохтоохтор автономнай тэрил туһалааҕын бэлиэтээн, дьиэлэригэр баар гыналлара биллэ элбээтэ. Онно үлэлэһээччилэр, биллэн турар, баһаарынай этэрээт үлэһиттэрэ улахан оруолу оонньууллар. Статистика көрдөрөрүнэн, баһаар үксүн тымныы ыйдарга дьон уоту элбэхтик холбонор, туттар кэмнэригэр электрическэй уот ситимэ эргэрбититтэн, оттуллар оһох үлэлиир туруга мөлтөҕүттэн, табахтан, газ плитаттан, оҕолор уотунан оонньууларыттан тахсар. Бүлүү куорат олохтооҕо үс оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ Анжелика Алексеева 80 сылларга тутуллубут кыбартыыраҕа бэһис сылын олорор. Автономнай тэрили баһаарынай үлэһиттэригэр сайаапкалаан туруортарда. Через интернет нөҥүөстүүппүт, интириэһиргээбиппит. Бу дьиэбитигэр эмиэ туруоруохпутун баҕарбыппыт, ол иһин ити туохтааммыт пожарнайдарынан через ыйыталаһаммыт туруортарарга санаммыппыт. Ото ити тыаһатан көрдүлэр, тыаһа-ууһа улахан эбит, киһи утуйа да сытааран уһуктан истиэн сөп. Туһалаах баҕайы мал диэн саныыбыт, барыларыгар рекомендуйдуубут. Ыалга барытыгар дьиэлэригэр баар буолуохтаах дии саныыбыт. Гаражка дальше онтон бэйэбит туруттарар иннибиттэн ити атыыланар эбит Аха, оннук иин туруттарыахпыт диэммит. Автономнай тэрил баһаар саҕаланан эрдэҕинэ буруо тахсарыгар дьону сэрэтэр улахан тыас таһаарар буолан, хас да киһи олоҕун быыһаан турар. Бүлүү улууһугар сыл саҕаланыаҕыттан дьон эмсэҕэлээһинэ суох уопсайа сэттэ баһаар тахсыыта бэлиэтэнэр. Ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатынан уураах таххан турар. Хас биирдии ыалга социальнай араҥатыттан тутулуга суох 100% АДП прибордарынан хааччыллалларын туһунан уонна дорожнай карта оҥоһулла турар. Быйыл биһиги Бүлүү улууһун үрдүнэн Саҥа дьыл кэнниттэн 89 прибор туруордубут. Онтон ити дальше кыттыһан иһиэхтэрэ. Бэйэни салайыныы тэрилтэлэрэ уонна баһаартан сэрэхтээх буолуҥ, АДПИ приборунан бэйэҕитигэр туруорунун. Баһаарынайдар автономнай тэрили туруоран баран баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын суһал сулууспалар нүөмэрдэрин санаталлар уонна быраабылалары умнубат гына кумааҕылары тарҕаталлар. Яна Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Бүгүн тыа сирин агропромышленный комплексы сайыннарыга анаммыт «Российское село» партийнай проект форума буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ киһи киһи кыттыыны ылла исписэлиистэр, тыа хаһаайыстыбалаах улуустар представителлэрэ уонна устудьуоннар. Форум сүрүн сылынан аныгыскы 5 сылга сайдыы кэскилин быһаарыыта буолла. Көрсүһүү кэмигэр тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларын өйөөһүнү, кооперацияны уонна инфраструктураны сайыннарыыны ырыттылар. Тэрээһин үс түһүмэҕинэн ааста, толоруулаах былаас представителлэрин дакылааттара, учуонайдар тыл эттилэр уонна улуустар исписэлиистэрин практическай опыттарын атастастылар. Бүгүҥҥү форумҥа сыала диэн биһи инникибитин көрүөхтээхпит. Инникитигэр бу 5 сыл, кэлэр 5 сыл иһигэр тугу оҥороммут, хайдах оҥороммут дэриэбинэбит хайдарын хитиһэбитий диэн. Уонна оттон биллэн турар бу продовольственная безопасность диэн, нууччалыы эттэххинэ, ол онно бэйэбит бэйэбитин хааччыныыбытыгар оҕолорбутун бэлэмнээн, кадрдары бэлэмнээн биһи дэриэбинэлэрбит хайдыытын хитиһиэхтээхпит. Ол онно дьэ бүгүн сүбэлэһиэхпит, кэпсэтиэхпит. Киин куоракка республикаҕа гражданскай актыбыыс күнүн бэлиэтээтилэр. Патриот ыччат киинигэр күн ахсын эрэгийиэн сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрэр уонна гражданскай көҕүлээһиннэри өйүүр уопсастыбанньыктар, волонтердар уонна доброволецтар муһуннулар. Тэрээһиҥҥэ кинилэр үлэлэрин социальнай проектар олоххо киирэллэрэ суолтатын бэлиэтээтилэр. Президентскай граннар пуонда күрэстэрин кыайыылаахтарыгар наҕараадалары туттардылар. Бүгүн биһиги кэллибит үлэбитин көрдөрө. Ол курдук 2023 сыллаахха Ил Дархан гранын ылбыппыт. Онон кэлэҥҥит үлэҕитин көрдөрүн, хаҥа ылааччыларга уопуккутун атастаһын диэтилэр. Онон биһиги тикпит үлэлэрбитин аҕаллыбыт. Ону туһунан таһынан тугу оҥорбуппутун игин манна дьону норуоту кытта үллэстэ кэллибит. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ Зарница 2.0 бүтүн Арассыыйатааҕы байыаннай патриотическай оонньуу саҕаланна. Иккитинчи сүүрбэ биэс сыллаахха Арассыыйа үрдүнэн оскуола түһүмэхтэригэр 690 хамаанда 431 үөрэх тэрилтэтиттэн кыттыбыта. Күрэхтэһии муус устар 2-5 күнүгэр Аллараа Бэстээххэ транспортнай техникум баазатыгар ыытыллыаҕа. Кыттааччылар саастарынан арахсан хас да категорияларга күрэхтэһиэхтэрэ, онтон аан бастакытын Дьиэ кэргэн зарницата ыытыллыаҕа. Оонньуу программатыгар бастакы көмө, строевой хаамыы уонна байыаннай идэлэргэ тургутуулар киирэллэр. Настаабынньыктарынан бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрэ кыттааччыларга билиини-көрүүнү үөрүйэхтэрэ билиһиннэриэхтэрэ. Бу конкурс оҕолору командаҕа үлэлииргэ, бэйэ-бэйэни истэргэ, дисциплинаҕа үөрэтэр дии саныыбын. Элбэҕи биэрэр. Ону таһынан бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр. Билиҥҥи сотовай интернет үйэтигэр маннык тыыннаахтык сүүрэн-көтөн, эт-хаан өттүтүнэн бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэн көрөллөр мин саныахпын наадалаах дии саныыбын. Онуттан кэлиҥҥитигэр, кэнэҕэскитигэр оҕолор бу бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөрү, жгут иҥин кэтэрдэллэрин иҥин сатыыллара наада дии саныыбын. Илии сылааһа иистэнэр сыах волонтердарыттан сорохторо пенсиялаах аҕам саастаах дьон, сорохторо олох араас салаа үлэһиттэрэ буолаллар. Ол да үрдүнэн иистэнэр сыахха кэлэн үлэлииллэр бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Өрөбүлгэ уонна сынньалаҥ да күннэргэ тиий, илии сылааһа сыахха үлэ тип-тигинэс. Салайааччы Ирина Савина хлопок матырыйаалтан сайыҥҥы көстүүм быһыытын киэбин быһар. Украинаҕа сотору уот куйаас түһүөҕэ. Ону учуоттаан кылгас сиэхтээх кыра туруору саҕалаах ырбаахыны уонна шортиктаах көстүүмү толкуйдаабыт. Ханна даҕаны маннык рубашканы тикпит суох курдук оттон в смысле байыаннайдарга баамыҥнайгы буолар погоннардаах буолуо шеврон иилэргэ липучкалардаах сиэҕэр иннигэр уонна булана бу мантыката буллана туох бу кнопка Эп уонна шортиктаах. Саамай ходовой түрдэн аҕыс размеры быстым, оттон выкройкабын быстым. Онтон бэйэм көрөммүн улаатыннарабын, кыччатабын. Оттон түрдэн түөттэн саҕалаан эмиэ алтуоҥҥылы барыахпыт буолла. Ийэ дойдуга дурда-хахха буолар дьоҥҥо Галина Васильева 2023 сылтан иистэнэн көмөлөһөр. Бэйэтэ Золотинка уһуйааҥҥа үлэлиир, ону иллэҥ быыс булла даҕаны иистэнэр сыахха кэлэр. Биир эмэ өрөбүлү көтүттэҕинэ суобаһа оонньуур санаата буолбат, бу билигин сайыҥҥы шортиктары кыһаллан кичэйэн тигэр. Хайна то били уолаттар хынньалаҥнарыгар ен таҕыстахтарына били бастакы линияттан таҕыстахтарына шортик кэтэллэр. Наһаа хөбүлүүллэр, хорохтор мантан кэтэн барааччылар хайан шортаны. Үөһэттэ резинка. Ото сиктэрин бастаабы холбоон баран бу оверлоктуубут. Туохта обработкалаан биэрбит. Барыта кыайыы туһугар диэн санаалаах дьонтон биирдэстэрэ Раиса Диодорова. Алын сүһүөх кылаас учуутала идэлээх, билигин репетитор киинигэр үлэлиир. Хаан-уруу быраата анал байыаннай дьайыыттан эргиллибэтэх, кини сырдык олоҕун кэриэстээн санаан туран уонна Саха сирин байыастарын өйөөн өрөбүл күннэригэр сыахха тиэтэйэр. Үчүгэй массыыналарга кэлбит буоламмыт наһаа туохтаатыбыт бастаан тартан били бытовойга тигэр эрдэхпитинэ үрдээх хаппырыыс буоллахтара дии уонна маннык хатын халыҥҥа ыйын кыайан тикпэттэр эрэйдээх этэ. Бу билин бу наһаа үчүгэй массыыналар өрөрлохторбут эмиэ үчүгэй баайылар барыттан бу бэйэ-бэйэбитин да сыыппыт ыраатта. Бу кыргыттары кытта 22 сылтаан, 23 сылтаан диэбит курдук 24 сылга кэлбиттэр бааллар. Волонтердар кэкэлэригэр өссө Анна Терехова түбүгүрэр. Анна балетнай оскуолаҕа үлэлииринэн үксүн дьиэтигэр рюкзактары, таҥас хармааннарын, бэриэнньиктэрин тигэр. Ол иһигэр панама сэлээппэлэри иистэнэр. Полята үс хос. Оннуктун бу маннык строчка үрдэбин. Строчка үрдэн баран бу тугар боковой тугар бу ботурон оннук маннык угалларыгар хас биирдии тугун маннык туттарыаххын наада. Сиигэ чөй буоларын курдук көстөр гына. Илии сылааһа салгыы Валентина Курилкинаны көрсөбүт. Кини математика институтун тарбахха баттыыр уопуттаах преподавателэ итиэннэ бириэмэтин аттарынан сыахха кэлэн байыаннай таҥаһы бэлэмнэһэр. Сэригэ бараартыр уолаттар справкалаах военкоматтан авиабилеттах буоланнар кэлиннэр биһиттэн мериден кетеннэн бараллар. Нестандартный размердаах булахтарына эрдэттэн заказтыыллар. Неделя үстүөт хонук кининэ заказтатахтына биһитигэн биэрэбит. Өрөбүлгэ хоботаҕа баскыһынньаҕа кэлэммин кырдык көмөлөһөн барабын. Онно күнү баһылардахпына китель унастаан тигэбин. Били уже навыктах буолаам дьи истэнэр аха. Төһө эмэ эппиэттээх үлэлээхтэрин үрдүнэн үтүө санаалаах дьон байыастарга көмөлөрө күнтэн күн үксээн, эбиллэн иһэр. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Дьокуускайдааҕы дьиэ кэргэн элбэх өҥөтүн оҥорор киин исписэлиистэрэ Жатайга тиийэн үлэлээтилэр, онон олохтоохтор ханна да айаннаабакка, миэстэтигэр араас хайысхалаах исписэлиистэртэн консультацияны ылар кыахтанылар. Холобур, Аҕа дойдуну көмүскээччи пуонда Саха сиринээҕи салаата, социальнай пуонда, нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ уонна да атын тэрилтэлэр үлэлээтилэр. Киин бэрэстэбиитэллэрэ миэстэтигэр тиийэн үлэлээһин пилотнай буоларын, инникитин мобильнай хамаанда географиятын хаҥатары, айан ахсаанын элбэтэри планныыллар. Социальнай контракт нөҥүө саҥа категория киирбитэ. Ол курдук бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар демобилизованнай буоллахтарына уонна кинилэр үлэлэрэ суох буоллаҕына бэйэлэрэ үлэ тэринэн самозанятай эбэтэр индивидуальный предприниматель буолуон баҕалаах буоллахтарына биһиги социальнай контрагы бу тиинэн олорор аллараа кээмэй ирдэбилэ суох биир төгүллээн итинник льготаны кинилэргэ биэрэн туран социальный контракт сөбүлэҥин түһэрсиэхпитин сөп. Работающая Якутия кадры барыл үлэтин Уус Алдан улууһугар түмүктээтэ. Сонун барыл дьон сэҥээриитин ылла дуу, оҕолор туох эдэн сэргээтилэр, бутунан биирдэлээҕим Аял Малакотин салгыр. Кадровай экспедиция Мэҥэ Хаҥалас Амма улуустарынан сылдьан Уус Алдан улууһугар кэлэн үлэлээтэ. Бу тэрээһин дьарыктаах буолуу киинин көҕүлээһининэн үлэтэ суох дьоҥҥо, оҕолор оскуоланы бүтэрэллэригэр инники идэлэрин толкуйданалларыгар туһуланар. Биһиэхэ манна элбэх үөрэх чэрчилэрэ кэллилэр, үөрэх кыһалара. Уонна кинилэр буллаҕына бу кэлэннэр биһиэхэ мастер-класс оҕолорго, студеннарга уонна үлэҕэ наадыйар дьоҥҥо бу бэйэлэрин өҥөлөрүн оҥоро кэллилэр. Оҕолор мэдиссиинэттэн саҕалаан геологияҕа тиийэ сыһыаннаах үөрэх кыһаларын көрдүлэр-иһиттилэр. Медицинскэйи көрдүм, ветеринарный туох, горное дьыала, онно техническай баар эбит. А ону Уус Алдан туга манна бээтин киэнэ үөрэҕэ техникум аһаа. Ата бэйэ ханныка барыхымара? Бырааска патологоаната хирург игин Оннукка. Сорох үөрэх кыһалара кинилэргэ үөрэхтээһин хайдах курдук умсугутуулаахтык барарын, быраактыкаҕа тугу гыналларын сэһэргээри, тээбириннэрин илдьэ кэлбиттэр. Пинцеты ылан бараҥҥын баайаҕын, куоска операциятын баайаҕын. Ол онно иголка курдук тугунан киллэрэҕин уонна до конца баайаҕын. Аха. Ордук элбэх оҕо сэҥээриитин креативнай индустрия колледжа ылла, оҕолор муостан кыһан ол-буну оҥорон көрдүлэр. Биһиги бу именно традиция диэн туохпутун бүтэрдэхтэринэ бу косторезное дело да преподаватель, художник, мастер буолаллар. Ол аата производствоҕа үлэлиириэхтэрин сөп, учуутал буолуохтарын сөп, бэйэлэрэ ИП буолуохтарын сөп. Оттон бэйэбит улууспутугар дьиэҕититтэн ыраата барбакка мэдиссиинэ колледжыгар туттарсыаххытын сөп. Манна сиэстэрэ уонна биэссэр идэтигэр 18 миэстэ баар буолуо. Айаан Молокодьун, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Горнай улууһугар бүгүн Саха Республикатын гражданскай көҕүлээһин күнүнэн дьон олоҕун тупсарар туһугар биир санаанан олоххо киллэрбит ситиһиилэрин билиһиннэрэр киэҥ тэрээһин тэрийдилэр. 10 сыл иһигэр улууска коммерческай суох тэрилтэлэр 109 кэриҥэ миллион солкуобай суумалаах граннары сүүйэн, 69 ППМИ бырайыагынан 144 миллион солкуобай олоххо киллэрдилэр. Горнай улууһугар олохтоохтор баҕа санааларынан тэриммит биэһин кэммиэрчэскэйэ суох тэрилтэлэрэ, ол иһигэр 18 түөлбэ түмсүүлэрэ күүстээх үлэни ыытан улуус сайдыытыгар кылааттарын киллэрсэллэр. Ол курдук оҕоттон саҕалаан аҕам саастаах дьон күннээҕи кыһалҕаларын быһаарар, өй-санаа өттүнэн сайыннарар, чулуу дьоммутун үйэтитэр, культурнай, спортивнай сынньалаҥнарын тэрийэр, олорор түөлбэлэрэ тупсаҕай көстүүлээх, тулалыыр эйгэ чөл буоларыгар туһуламмыт проектары көмүскээн, араас таһымнаах граннарга кыайан олоххо киллэрэллэр. Бу проекпытын буоллаҕына фонд Тимченко 2024 сыллаахха бастакы туоҕугар кыттыыны ылбыппыт. Оҕолорго аналлаах проект буолар. Бу биһи оҕолорбут наһаа кэнники компьютерга сыһыннылар уонна кинилэр буоллаҕына туохтарын дьоҕурдарын талааннарын арыйдыннар диэн бириэмэлэрин сөптөөхтүк атаардыннар диэн сыаллаах соруктаах бу проегка үлэлэспиппит. Былырыын 2025 сылга биһиги бу түөрт сыллаах үлэбит түмүгүнэн туох баар мунньубут хаччыбытынан уонна өссө олохтоохторбут хас биирдии ыал 2000 хомуйаммыт бу түөлбэбитигэр мустар сир уонна түөлбэбитигэр араас тэрээһиннэри ыытарбытыгар диэн балаҕан туттубуппут. Ол туоҕа бу корпуһа оҥоһулунна уонна бу быйылгаттан дьэ били ис үлэтин саҕалыахтаахпыт. Бүгүн олоххо киирбит проектар баай уопуттарын үллэстэ Хаҥалас улууһуттан, Дьокуускай куораттан анал делегация кэлэн киэҥ тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылла. Олоххо киирбит проектары, грант көмөтүнэн киирбит проектары, ону таһынан общественнай түмсүүлэр бэйэлэрин үлэлэрин, хамнастарын, бэйэ-бэйэлэрин кытары опыт атастаһыы диэн сыллаах-хоруктаах ти быыстапка, экскурсия тэрилиннэ. Биһи улууспут маннык ааҕан таһаардахпытына сүүстэн тахха мөлүйүөнү киллэрбит диэн. Сүүстэн таҕыс. 100 мөлүйүөҥҥэ ыла тиийбит киһи диэн этэ былырыын баҕаһанаабыт. Онтон уже бу билиҥҥи туругунан сүүстэн тахха мөлүйүөнү киллэр бу биһиги общественниктарбыт улууспутугар ити араас бырайыактарынан сүүстэн тахха мөлүйүөн суммалаах граны ылан тураллар. Үтүө хамсааһыны үйэтитэр соруктаах бастыҥ олоххо киирбит проектар сурунаал иккис таһаарыыта сүрэхтэннэ. Манна олохтоохтор көҕүлээһиннэрин өйүүр федеральнай программа чэрчитинэн олоххо киирбит 42 бастыҥ бырайыак киирдэ. Горнай улууһа аныгы олох тэтими кытта тэҥҥэ хардыылыыр, сайдар условиятын тэрийэр түмсүүлэр үлэлэрэ кыаҕыран өссө сонун бырайыактар олоххо тиһигин быспакка киирэ туралларыгар үтүө тыллар этилиннилэр. Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай. Минидэм IT бүтүн Россиятааҕы күрэх эргиэннээҕи түһүмэҕэ киин куоракка салҕанар. Конкурсан программа таһынан үөрэҕирии, сырдатар, аралдьытар тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Арассыыйа мин историям түмэлгэ бэстибээл буолла. Бу аһаҕас былаһааккаҕа оскуола оҕолоро устудьуоннар цифра индустриятыгар бэйэлэрин суолларынан барыахтарын сөп, историяны, бэйэлэрин технологияҕа тургутуохтарын, үөрэҕи булуохтарын уонна инники өттүгэр үлэлиир сирдэрин көрүөхтэрин сөп. Маны таһынан быыстапка үлэлээтэ, манна бастакы массыынаттан саҕалаан, сыыппара кэрдииһигэр тиийэ экспозиция турда. Билигин билиҥҥи бириэмэ буоллаҕына анимация ныргын сүрдээхтик сайда турар. Арааһынай направлениеларынан, то есть киинэ да өттүгэр, сериальный да өттүгэр, оонньуу өттүгэр разработчиктарга приложение оҥорооһуҥҥа онно иһин барытыгар аниматордар постоянно наадалар. Айар уустарга үс сыллаах именно. узконаправленный специальностька үөрэтилэн таһаттылыр. Иккис этээскэ таҕыстаххытына, манна IT отрасль тэрилтэлэрэ бааллар. Манна ханнык ханнык хайысханан IT сайдан иһэрин, ханна үлэлиэххэ сөбүн, ханнык тэрилтэ оны хайдах хамнаска киириэххэ сөбүн барытын билиэххэ сөп. Тааттаҕа Былатыан ыччаттара интеллектуальнай күрэхтэһии сыл ахсын үгэс быһыытынан ыытыллар. Быйылгы күрэс классик суруйааччы, драматург, бэйиэт Алампа Соппуруонап төрөөбүтэ 104 уонна саха народнай суруйааччыта, социалистическай үлэ дьоруойа Суорун Омоллоон 120 сылларыгар ананна. Ыччат өйүн, билиитин тургутар күрэхтэһиини хартыына галереята, библиотека уонна Таатта түмэлэ күүстэрин холбоон тэрийэллэр. Күн бастакы аҥарыгар ыччаттар бэйэ-бэйэлэрин ыкса билистиннэр диэн библиотекаҕа психологическай киин үлэһитэ араас оонньуулары ыытта. Маны сэргэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр киин үлэһиттэрэ ыччаттарга аналлаах туох граннар, конкурстар баалларын билиһиннэрдилэр. Ыччаттарга анаан диэн маннык тэрээһиннэр буолаллара олус суолталаах. Маннык тэрилтэттэн тэрээһин аҕыйах да буоллар, бу хас да тэрилтэ бэйэ-бэйэлэрин мустаннар, бу ыччаттарга анаан тэрээһин оҥорбуттара наһаа үчүгэй. Оттон күн иккис аҥарыгар Таатта түмэл эбийиэктэринэн квест оонньуу буолла. Биллиилээх ырыаһыт Анна Егорова балаҕаныгар хартыыналары таайдылар. Салҕыы Николай Денисович Неустроев дьиэтигэр булт тэрилин төһө билэллэригэр тургутууну аастылар. Былырыыҥҥы кыайыылаах күн туллуктара уһуйаан хамаандата бу түһүмэҕи холкутук туораата. Тон хитиилээхтик кытынныбыт. Саамай сөбүлүүр тугум күрэҕим миэнэ буллаҕына иһит хомус туттар мал салтаайыта. Онно быйыл викторинаны ырыхаттыбытса. Суруна боллон төрөөбүт сыла. 1906. Сөп, самый сөп. Суруна боллон ийэтин аата? Григорий Григорьевна. Самый сөп, аҕатын аата? Кона Матвеевич. Хас сыллаах оскуола үөрэнэ киирбитэй? 13. Бу курдук биктэриинэ ыйытыыларыгар хоруйдаатылар, ребус таайдылар уонна ахсаан суоттаан алпаабыт көмөтүнэн суруйааччылар айымньыларын таһаардылар. Бары түһүмэххэ бастыҥ көрдөрүүнү ситиспит Кэнчээри уһуйаан хамаандата кыайыылааҕынан таҕыста. Билиибитин тургуттубут, аҕай суруйааччылары үөрэттибит, аҕай билэр этибит, гынан баран өссө үчүгэйдик үөрэтэргэ бу ыччаттарга наһаа туһалаах тэрээһин эбит. Таатта түмэлэ 25 сылгытынан иги истиҥ! Бу курдук ыччаттар Суорун Омоллоон тэрийбит Таатта түмэлэ тэриллибитэ 25 сылынан эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Бу тэрээһин көмөтүнэн ыччаттар сомоҕолоһон, доҕордоһон, үлэлэрэ олохторо тахсыылаах буолуо диэн тэрийээччилэр бүк эрэнэллэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Элбэх оҕолоох Олеся Федор Колесовтар Орто Халыма улууһун Эбээх бөһүөлэгин биир бастыҥ дьиэ кэргэнэ буолаллар. Эдэр дьон көхтөөх, чөл, доруобай олоҕу тутуһаллар, нэһилиэк уопсастыбаннай олоҕун көҕүлүүллэр, бэйэлэрин холобурдарынан ыччаттарын иитэллэр. Алта сыллааҕыта Колесовтар дьиэ кэргэҥҥэ эбии дохуот киллэрэр сыалтан социальнай хантыраак көмөтүнэн бэйэ дьыалатын саҕалаабыттар. Итиэннэ күн бүгүн сайдан, кэҥээн, фанераттан, органическай өстүөкүлэттэн араас сувенирдары, кэрэ-бэлиэ күннэргэ өйдөбүнньүк оҥоһуктары, суруктаах лиэнтэлэри оҥорор мастарыскыайдаахтар. Икки сүүрбэ сыллаахха үс оҕолонон бараммыт тугунан эрэ дьарыктаныахха, эбии дохуот киллэстиэххэ диэн өйтөн санааттан бастакы станокпутун ылыммыппыт. Компьютерга оҥоруутун мин оҥоробун, онтон техническай лазерный станокпутугар папабыт папабыт оҥорон таһаарар. Бэйэбит сөбүлээн дьарыктанабыт, дуоһуйабыт, хатаннаҕын астынабыт. Наһаа үчүгэй диэн клиеннэр довольнайдар. Тохтаннаҕаны чаҕыйбакка, толлубакка сылгытын ситиһэр курдук гына иннин хоту баран иһиэххэ наада. Бу күннэргэ Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгэр үтүө үгэскэ кубулуйбут улуус оскуолаларын үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар эдэр тимир ууһа тимир уустарыгар саха быһаҕа уонна республикатааҕы аһаҕас бадаайы күрэх бэрт сэргэхтик буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ республика 12 талааннаах тимир ууһа 13 уһаарыыга саҥа сыстан эрэр эдэр ыччат кыттыыны ыллар. Бу күрэх Чапчылҕан нэһилиэгин Филипп Лобанов аатынан орто оскуола иһинэн үлэлиир Уус кыһатыгар олоҕуран тэриллэр. Манна Уус кыһата 2004 сыллаахха тэриллиэҕиттэн элбэх оҕону тимири уһаарыы сатабылларыгар үөрэтэн кэллэ. Инньэ билигин 23 сылын үлэлии турар. Кэнники то программабыт сайдан, улаатан, кэҥээн, тэнийэн республика үөрэх министерствотын өйөбүлүнэн билигин образовательнай программа буолан уруок быһыытынан бэриллэр. Инньэ гынан оҕолор обязательно үөрэнэллэр, уолаттар. Аны туран бүтэрэллэригэр уолаттар бары экзамен туттараллар уонна кэлин тиһээр бүтэрэллэригэр туолаллар. Свидетельство кузнец ручной копки второго разряда диэн. Үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһиҥҥэ Хаандыгаттан, Уус Алдантан, Мэҥэ Хаҥаластан, Амматтан хүрбэ биэс кыттааччыны, ол иһигэр 12 тимир ууһун, 13 саҥа саҕалаан эрэр эдэр ыччаты түмтэ. Кинилэр истэригэр сэргэ бэстэн тимир ууһа Альберт Фомин үөрэнээччитэ Ростислав Софронеев саха быһаҕын күрэҕигэр тэҥнээҕин булбата. Бэлэм миин алах хөбүлүү хөбүлээтим баҕаах аны уһанарбын илиим тарда дьэ курдук Элиин уһана дьахпын баара. Оскуола тоҕус кылаастаах буолан эһиил иин атын сиргэ бардаах буоһунар имиин мөлтүүрэ ол. Уһунар имиин аччыра ол. Элиин ол куһаан баа. Оскуола үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар эдэр тимир ууһа күрэххэ Мэҥэ Хаҥалас Мэлдьэхсититтэн сылдьар 12 саастаах Чаҕыл Шарин дьон-сэргэ биһирэбилин ылла. Мені папам уус, бактарга быһах табагангылах, бигый быһа хаутын бэлэмнэмнэ. Онтон тимир уустарыгар республикатааҕы аһаҕас бадаайы күрэҕигэр хас биирдии кыттааччы бэйэлэрэ эрдэттэн охсон аҕалбыт бадаайы быһахтарынан араас матырыйаалы бириэмэҕэ быһан тургутан көрдүлэр. Аммалартан опыт ыла сылдьабыт, кэнники бэйэбитигэр эмиэ маннык курдук хайыахпыт диэн эрэнэбин. Бэйэм кыттыым туһунан туох диэххэ Тоһин бэлэмнэнии диэн чааһыгар улахан хуох. Но иһин биир дьарыгырааччыбыт, бэйэһэ боробуланан көрбүппүт. Тэрээһин оһуобай эбит. Бу Аммаҕа уже кыттарбыт не в первый раз диэххэ, кыйа да сылдьыбыппыт. Манна туох бадаайы күрэҕэр бастык сылдьыбытым былырыын. Субу тэрээһинтэн элбэх талааннаах тимир уустара үүнэн, сайдан тахсыахтара диэн эрэл улахан. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Күнү түбүктүүр сонуммут итинник аныгы сепирге көрсүөххэ диэри.